Bakunzi bahori CANAAN TV, numunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Nje imbere yawe mwami Imana gushima kandi nkuninahaza nifatanije n'ivyaremwe byose Mana bidahengeshanya kugutazira no kukuririmbira. Nanje iki gitondo mbyukanye indirimbo shasha mu mutima wanje kuguhimbaza no kugutazira, vuga ngo uri mwiza, urigira neza, urera, uragororotse, ntumeze nk'abantu, ntukora nk'abantu, ukora nk'Imana. Kandi mwami Imana we nta na rimwe ujya umwenda w'umwana w'umuntu, ukoze neza wese uramuhezagira. Mwami ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose kibi cyawe mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo gukorera Imana bigwiza umugisha. Haleluya. Iyo ukorera Imana n'umutima umwe ugira umugisha ufadika wo muri uyu mubiri. Haleluya. Ndetse no mu mpwemu. Haleluya. Rero ni wawe wifuza umugisha w'uhoraho, umugisha urama, korera Imana kandi usenge. Haleluya. Ico oye ni n'ubuzima. Ujya no kugira ngo korera Imana n'ibikorwa byawe bishimwe. Nukubura umusenzi no kubusenga no kuba ibyo ukora bikorana urukundo rw'Imana. Haleluya. Reka rero dusome ijambo ry'Imana muri Hagayi igice ca mbere turahera ku murongo wa 5 dushikane ku murongo w'11. None rero uko ni kuhoraho nyene ngabavuze, nimwitegereze uko mumeze, mubiba byinshi mukimbura bike, kujya murajya ariko ntimuhera inzara, kunywa muranywa ariko ntimuhera inyota, kwambara murambara ariko ntimuhera imbeho. Kandi uwuca amahera ayacira mu mufuko utobotse. Uku ni kuhoraho nyene ingabo avuze, nimwitegereze uko mumeze, ehe nimudugu mu misozi, muzane ibiti mwubake iyo ngoro, nanje nzoyinezerererwa bimpeshe icubahiro, ni kuhora havuze. Mwaziga byinshi mugize mutya musangana ibike, kandi niyo mubizanye imuhira ndabituvya biva kuki. Nuko uhoraho nyene ingabo niko uhoraho nyene ingabo abajije, biva ku ngoro yanje irekewe ngaho igihomvaguritse, namwe mweho umuntu wese akitwararika inzu yiwe ubwiwe. Nico gituma atakame ijuru rikibarekurira, n'isi ikabima ibyimburo vyayo. Kandi nahamagaye uruzuba ngo rwice isi n'imisozi, rukureho impeke, umuvinyu, amavuta ya elayo, wice ibimera mu ndimiro, abantu, amasho n'ibikorwa byose bikoreshwa amaboko. Imana idufasha. Iri jambo ni jambo riteye ubwoba, ni jambo Imana yariko irabwira abanyisirayeli. Ico gihe bariko barubaka urushengero baruheba, ntibasubira kugubaka. Hanyuma Imana irababara, iravuga ati uyu munsi abantu bitayeho ivyabo, ivyanje baravyibagiye, ivyanje babishize ku ruhande. Rero nico gituma ibyago Imana yavyemeye bikabashikako. Ngenda babwire abantu b'Imana, igihe cyose ibintu by'Imana tubishize ku ruhande, si shengero gusa ngomba kuvuga, ndagomba kuvuga ku gikorwa cyose ciza Imana yadutumye gukora muri inosi. Igihe cyose twagishize ku ruhande, tukwitwararika ibyacu by'Imana tukabyigiza kure yacu, kenshi bituzanira ikibazo. Haleluya. Haleluya. Bituzanira ingorane zikomeye. Ngaha murumva uyu munsi turabe natwe ubuzima turiko turagenderamwo uyu munsi, turabe uko dusa, turabe uko tumeze. Mbega ntiyoba ari amakosa dukora atuma dushikirwa n'ibyo turiko turabamo? Umwe wese yo kwishira ku munzana karaba, ntawe ntumye urutoki, nta numwe.
ariko ndiko ndavuga iki jambo ry'Imana riko riravuga. Haleluya. Ngo none rero uku ni kuhoraho nyine ngabavuze ngo nimwitegereze uko mumeze. Haleluya. Uyu munsi twirabe twizunguruke turabe uko tumeze. Haleluya. Turabe dukikuje uko bisa. Hama tugira umutima w'ubwenge wo kurimbura ku byo turiko turacamo. Turabe ko bitariko biva kuri twebwe amakosa dukora. Haleluya. Ngo nimwitegereze uko mumeze ngo mubiba byinshi mukimbura bike. Mbega uyu munsi imbaraga dushira mu bikorwa turiko turakora birajanye n'umusaruro turiko turaronka. Kuko uyu munsi turakora dushaka kuba turiko turakora cyane cyane tutariko turakora, ariko umwe wese yirabe mbega ariko akora gute. Ingufu ashira mu bikorwa akora mubona bihuye n'inyungu aheza karonka. Haleluya. Ngo mubiba byinshi mukimbura bike. Kujya murajya ariko ntimuhera inzara. Ugasanga umuntu ararondera akaronka ariko akaguma ashaka kwikusaniriza ko ntashira inzara ntashira inyota, akumva nakiriye gifata, akumva nakiriye gifata, akumva nakiriye yo gifata. Ugasanga umutima wiwe wuzuyemo ubugunge, umva ntahaga mu majambo make. Ntahaga mu majambo make yumana nico naka yarafashe nawe yoka imwaka akacigarurira kubera iki? Kubera ntashira inzara. Haleluya. Ntari kumwe n'Imana. Uri kumwe n'Imana aranyugwa. Haleluya. Uri kumwe n'Imana aranyugwa. Uri kumwe n'Imana agira umutima wagutse ukwigwamwa n'abandi, akifuza ko n'abandi bashikirwa, yabona abandi batembera kagubwa neza agashima Imana. Ariko umuntu atari mu Imana ibyiza ngo niwe bibereye gusa. Ibyiza nta wundi bibereye. Imana idutabare. Ngo kujya murajya ariko ntimuhera inzara. Ngo kunywa muranywa ariko ntimuhera inyota. Kwamana inyota y'iby'isi sinjya zo mu nkono ntitunyugwa na gatoya. Inyota ntihera, inzara ntihera. Twifuza kurundanya ariko Imana nayo mwijoro ikavuga ngo ndabituvye. Ngo ariko nimuhera inyota. Kwambara murambara ariko nimuhera imbeho. Ugasanga heto ntushobora n'agapanda ufise kanashaje ntushobora no kuvuga uti reka ngabaniriza abandi. Ugashaka ugumurunda impuzu, ugumurinda ibyo wambara, ugumurinda byose bikuze ko wewe wenyene. Ariko Imana irashaka ko tugabaniriza ko n'abandi. Haleluya. Kandi tukabikorana umutima w'urukundo. Haleluya. Niho uzokwambara ukabegwa, kuko nawe hari abo batumye abandi babegwa. Amen. Bagahimbaza Imana ku bwawe. Haleluya. Ngo kandi gahembeye kandi uwuca amahera ayacira mu mufuko utobotse. Nukuri haraho wewe ufise amahera hama mu kanya gato ukavuga ati none ya mahera nari mfise agiye hehe. Haleluya. Mu mifuko yacu amahera ducumenga tuyacira mu mufuko ugize ku mufuko utobotse, ntumenye icakoze, nta mugisha yabonamwo kubera Imana itari muri ivyo. Haleluya. Nta muhezagiro w'Imana uri muri ivyo, ariko ibiri mu muhezagiro w'Imana bikubera umugisha, bikabera n'umugisha n'abandi, kandi Imana ikaguma igira iki? Ikaguma igenda ivyagura. Haleluya. Haleluya. Ngo uku ni kuhoraho nyene ngabavuze ngo nimwitegereze uko mumeze. Nimuduge mu misozi, muzane ibiti, mubaka ingoro, iyo ngoro nanje nzoyinezerererwa. Mpeshe icubahiro, bimpeshe icubahiro ni kuhoraho. Ngenda kubwira igihe cyose uri kurakora igikorwa cy'Imana, igikorwa cyiza, Imana irahimbagwa. Kandi iyo umuntu anezerewe nawe yifuza kukunezereza. Haleluya. Iyo turiko dukora ibikorwa byubahisha Imana, binezereza Imana, nayo iranezerwa ikarekura umugisha wayo kuri twebwe. Haleluya. Haleluya. Rero uyu munsi ukaba wifuza gutunga, wifuza kugera kure, ukaba wifuza kuronka n'ibifatika, emera kubitanga. Haleluya. Emera kubitanga. Naha ayo ariko baravuga ingoro, n'ingoro y'Imana. Niyo bariko baranayubaka,
shiramwo ukuboko kwawe kuko uzoba uhaye ideni Imana. Haleluya. Niyo bari no gusuhuza abagwayi kandi basuhuza uzoba uhaye ideni Imana. Kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana ntishobora kurya ideni ry'umwana w'umuntu. Haleluya. Uyihaye iraguha. Ufashe imfubyi ugafasha umupfakazi ubukoreye Imana. Imana nawe ikiguhesha ukundi utangishije ukuboko kw'ibubamfu iguhera mu kuburyo igasuka umugisha. Haleluya. Kuko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo utanga bihesha umugisha kurusha guhabwa. Haleluya. Kuko wewe uhawe Imana iba yaguhezagira iciye muri uyu. Mugana nawe utuyishuza kuko uti shitsa ico wavuze ko utanze ahabwa. Haleluya. Kandi Imana yiguhaye ntiguha intica ntikize. Haleluya. Ngo mwubake ingoro nanje nzoyinezererwa impeshe icubahiro niko Uhoraho avuze. Mwaziga byinshi mugize mutya musanga nibiki. Nukuri haraho ugira projet ukayibona ukabona ibizomba mukabona n'umusesekara ariko imbere gato ukabona byose byabaye byayotse kubera Imana itabishigikiye. Mana dutabare, Mana twigishe, Mana ndasenze utugwirize Mana, uduha umutima w'ubwenge wo kumenya gutanga no gukorera Imana kugira ngo nawe aho uri ku ntebe yawe mu ijuru unezerwe. Hama natwe dusikira umugisha wawe. Ngo mwaziga byinshi mugeze mutya musanga nibiki kandi niyo mubizanye imuhira ndabitubye. Mwavyumvise ukabishikana ukavuga none ya stoke nagira inyikiye. Ariko hari igihe Imana izana umugwiza mu byawe, ibyawe ukabona biragwiriye ugatangara. N'ahandi uvuga uti none mbanyibye byagenze gute? Ibiri mu Imana bigira umugisha. Haleluya. Mana utera inyota yo gukorana urukundo ryo gukora ibikorwa byiza. Tufise umutima wawe, umutima w'urukundo niho ibyacu bizogwira. Ngo biva kuki? Ngo nuko niko Uhoraho nyene ingabo abajije. Urumva? Ariko arakubaza we nanje ati kubera iki nibyawe bituba, ibyawe bitagwira, biva kuki? Ngo biva ku ngoro yanje irekewe ngaho igihombaguritse, namwe mweho umuntu wese akitwararika inzu yiwe. Mwavyumvise? Umuntu yitwararika byo mu nzu yiwe gusa, ntiyumvire ku by'abandi, ntiyumvire ku bakene, ntiyumvire ku bagowe, ntiyumvire ku bagwaye, ntiyumvire ku bapfunzwe, ntiyumvire. Nta mugisha imbere y'Imana. Imana niyo aba yaguhezagira abandi nawe. Niho uri kuzoba uri kurirundaniriza ku butunzi. Imana iguma imena kuko yaronse twicishamo kugira ngo ishobore kwaroza abandi. Haleluya. Nguvomera abandi nawe agira iki? Nawe aravomerwa. Ukaba ushaka kuvomerwa n'Uhoraho, vomerera abandi. Haleluya. Haleluya. Vomerera abandi nawe uzovomerwa. Haleluya. Ngo biva ku ngoro yanje irekeye ngaho igihombaguritse, namwe mweho umuntu wese akitwararika inzu yiwe ubwiwe. Nico gituma atanakame ijuru rikurekurira n'isi rikikurekurira n'isi ikabima ibyimburo byayo. Mwavyumvise? Kudatanga bituma Imana yugara igipfunsi cyayo. Ariko dushaka ko Imana yugurura igipfunsi ku byo dukora, natwe twige kugurura duhereza abandi. Haleluya. Kandi birumvikana biraryoshe. Iyo uziti ibintu nabiho uyu muntu biraza kugirira ikimazi benshi. Ariko igihe umuvi yaguhaye wenyene ntunarabe n'umwana ufise mu nzu ngo umugire neza. Urumva ko biteye ubwoba. Haleluya. Ngo nico gituma atanakame ijuru rikibarekurira n'isi kabima ibyimburo byayo. Kandi nahamagaye izuba ngo ryice isi n'imisozi, rukureho impeke, umuvinyu, amavuta yerayo, wice ibimera mu ndimiro, abantu, amasho n'ibikoko byose
bikoreshwa n'ibikorwa byose bikoreshwa amaboko. Urumva hari aho tubona ngo amashangement climatique, tukabona ibintu bimeze nabi, amasegenya akaba mw'isi, uruzuba rwaturi. Hinga ndakubwira iri ni ishavu ry'Imana. Uko abantu uyu munsi turi ba egoiste, turikunda, Imana twarayitaye, ibikorwa by'Imana twarabihevye, umuntu ntagishaka gukorera Imana, umuntu ariraba wenyene umengo umva ubugunge bwabaye bwinshi mu mitima y'abantu. Imana nayo ikavuga ati ko banse kubirekera ngo bibere umugisha abandi, kandi kabitwara. Ikirere kiganzwa nayo, imvura iganzwa n'Imana, izuba riganzwa n'Imana, kandi rirekura igihe cyose ishakiye. Rero bantu b'Imana, tukaba dushaka kugubwa neza, tugarukana Imana mu vyacu, tugarukana Imana mu ngo zacu, tugarukana Imana mu mitima yacu, tugarukana Imana mu gihugu, tugarukana Imana mu mashengero yacu. Haleluya. Tugira urukundo. Uyu munsi no mu mashengero usanga abana abakozi b'Imana aba egoiste, bagomba ko abantu bazana gusa, mugabo nabo ntibashake no guhezagira n'imfuvyi n'abafakazi, ntibashake ko hari ikiva mu biganza vyabo. Imana izotuma imitima y'abantu ikomantara, ntibarekure. Ariko niba ushaka ko Imana yorosha imitima y'abantu, bakaguma barekura, kandi nabo bagahezagirwa, nuguhezagira nawe. Haleluya. Nuguhezagira. Nihanga rihezagira rirahezagirwa. Rero nahacu bantu b'Imana, Imana iri jambo irarizanye, ntirirungikiye ubusa, umwe wese yirabe aha ahagaze nuko ariko arakora. Imana yo mwijuru ibampezagirire. Muvyeyi mwiza, sindambirwa kugushima no kugushimagiza, sindambirwa kukunaza no kugukengurukira, kuko wewe nta nari mu ijambo ryawe riza ngo rizira ubusa. Reka ribwe mwivu ryiza, kugira ngo umwe wese abone aho yasubiye inyuma agaruke, abone aho yatemvye avyuke, kuko wamana imbabazi n'urukundo ugirira abantu bawe. Ushimagizwe kandi wubahwe muri byose na hose, mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.